le fiafia e toe faafeiloai atu i le maimoa faafofoga a le tatou atunuu i lenei foi taeao. Pei lava ona faafofoga foi le tatou atunuu, ia o lo o talia ia le taunuu mai a le Ofisa o le Faalavelave Faalapotopotoga o Taui o Faalavelave Faafuasei. Lea ua matou faatasi atu ma le susuga ia Fagalima Tuatagaloa, ia o le Faalapotopotoga a le ACC ia po o Taui o Faalavelave Faafuasei i lenei taeao, aua foi ia le faalauiloaina o le tele o auaunaga ma matafaioi mo lo tatou atunuu a le Faalapotopotoga. Talofa Fagalima, malo le soifua i lenei taeao. Ia talofa i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame i lenei taeao. Ia faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu o lo o mafai ona faalogologo foi ia ma o lo o matamata mai foi tatou polokalame i lenei taeao. Malo le soifua maua i le lagi e mama. Malo faafetai. Ia, tatou see talanoa ai foi e tusa o taui mo i latou o lo o galulue, ia 24 itula, ia faapea foi ma i latou e le o faigaluega ae aafia i se faalavelave tau taavale. Ia saunoa faafefea i latou foi ia Fagalima lea e taaalo ae lavea mai pe manua mai se taaloga? Malo faafetai. O le polokalame lea e fou i le matou faalapotopotoga, ae le fou lona faiga, ona o le polokalame sa faia ma faatautaia i le vaega o taaloga i le taimi a o tuufaatasia le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu. Peitai o le silasila a le Malo i le 2019, ua fai lava sina taugata ma tetele ia tau o manuaga o taaloga, aemaise nai fanau ia na aafia mai ai, mai tuga lava o latou manuaga. O le afuaga lena na ala ai ona fai se faaiuga a le Kapeneta e faasee mai ai loa ia le faiga o taui manuaga o taaloga i le Faalapotopotoga o Taui mo Faalavelave Faafuasei, ina ia mafai ona matou galulue e faatino le vaega lea, ona ua fai lava si tetele ia ma si taugata foi o tau o togafitiga, ia aemaise foi o le faatinoga o le polokalame. O le 2023 lea na pasia e le tatou Palemene ia le teuteuga fou lea, ma ua i ai nei la ia le polokalame lea i lalo o le tatou Faalapotopotoga. O le tausaga te'i na amata ai, ma o lo o galulue ai le tatou Faalapotopotoga i le tapenaina o le Tulafono Faatonutonu e mafai ai ona faatino e le Faalapotopotoga i ona tulaga atoatoa ma lelei o le polokalame. A o lea ua amata ia le polokalame. O le amataga o le tausaga nei sa matou auai atu ai i le fonotaga po o le koniferenisi a Matagaluega o Aoga ma Aganuu, ia faapena foi ona tufatufa tusi i tua i aoga, ina ia mafai ai ona silafia e ulu aoga, ae gagata foi ngā o asosi o taaloga, faalapotopotoga o taaloga ma kalapu taaalo, le tulaga o lea ua amatalia ai le tatou polokalame. Ma o le polokalame lenei e le faigofie foi lona faatinoga, ona o le naunautaiga a le faalapotopotoga ua maua le avanoa e mafai ai ona saofaga alo ma fanau o le atunuu, ona o nisi nei o vaega o le tatou tagata e tele lava na aafia i faalavelave ma manua mai taaloga. Ia ae le lava foi le tamaoaiga i aiga, utiuti le faasoasoa e mafai ai ona atoatoa se auaunaga ma fesoasoani e tuuina atu ia i latou aua le faatinoga o togafitiga ia ma isi vaega uma e manaomia. Lea la ua faatino e le tatou Faalapotopotoga vaega lea. Lua lava la tagata taua i totonu o le polokalame fou lea i lalo o le tatou Faalapotopotoga, o fanau aoga ma i latou e le faigaluega. Manatua o le polokalame muamua po o le scheme muamua lea e faatino lava i le taimi nei, e pau lava le vaega e aafia ai tagata le faigaluega o faalavelave tau taavale. Tau taavale. Masalo ua maea foi la ona faalauiloa i le vaiaso na tea nei ia taui ma faamanuiaga e maua e i latou. Ma e le tutusa lava la faamanuiaga e maua e latou, po o taui foi, ma faamanuiaga e maua e le tagata faigaluega. Aua foi o le tagata faigaluega lea e totogi mai lana 1%. A o le faalavelave tau taavale, ia, o lea o lo o faatino ia taui ma faamanuiaga e ala lea i le 5 sene o le kalone o kalone tuaoi e taunuu mai totonu o le tatou atunuu ma faatino ai vaega lea. O le tatou polokalame la lea o taaloga, se matou faatalatalanoaga mai ai ma le vaega o taaloga i lena taimi, ia lea ua faasee faatino le Matagaluega o Taaloga. E tālā e ao e whānau aoga i tausaga uma auā le autilotilo i le vaega lea. Ia ma sa ta'u la o le lesitala. Taimi nei lea ua faasee mai le tatou polokalame i le tatou faalapotopotoga, o lo o tumau pea le tālā lea, le lafoga lea e tālā a ua ta'u o le lafoga. E aoina mai e le mai tamaitiiti aoga ma i latou e le faigaluega e ala i latou kalapu ma faalapotopotoga o taaloga. Ma e saofaga ai ma agavaa le tagata lea mo le tausaga atoa i tau ni faamanuiaga ua faataatia i lalo o le tatou Tulafono. O lo o faaaogaina lava nisi o faamanuiaga ma taui o lo o i ai i le tatou Tulafono Autu. Ae i ai foi la isi vaega ua faaopoopo ai le tatou Faalapotopotoga ina ia mafai ona gafatia i le tālā lea e aoina mai totonu. E i ai lava le talitonuga o le Faalapotopotoga mo ni tausaga o i luma, o le a malosi lelei ai le polokalame, ia ma faapena foi ona siisii taui ma faamanuiaga e maua. O nai alo la ma fanau, o le naunautaiga lea Faalapotopotoga, ia manatua foi tamaiti e taaalo lava. E oo ai i totonu o le potu aoga e taaalo. Maea le aoga, ua ta le logo mulimuli o le aoga. O lea e o fai Na tatou o mai ai lava foi le process lea, taaalo tamaiti, e le iloa lava mea e tutupu. Pe gau le vai, ia pe sulu, faamanuia ai ia aao, po o le a lava se vaega. O i ina la ua autiti ai le tatou Faalapotopotoga, ia le gata na o taaloga, taimi totonu o aoga, matua mai taimi aoga. Aua e oo foi loa tamaiti i tua, ia fai faaafu, ia afiafi, vaai atu ua fai mai lakapi a tamaiti i luga o malae. Faafetai, ua ou lalefau au e saunoa, ua e oo tonu le vaega lea ou te fia fesili atu ai i aiaiga o le tatou polokalame po o le scheme lea. Lea la ua e taua tonu lava, o atu loa i tua i le fale, o loa i le afiafi o faaafu i tai i le malae i latou lava taaloga a tamaiti o le nuu ia. Uma ifo le taaloga, ae lavea ai i ina i le faaafu lea. E aafia, e aofia ituaiga vaega ia i totonu o le scheme lea faamolemole a Fagalima? Malo faafetai. O le vaega lea o lo o taatia foi i totonu o le tatou polokalame, aua e i ai le fesootaiga o gaioiga ia ma taaloga. Ia o le taumafaiga lava a le tatou Faalapotopotoga ina ia autilotilo. Pei o le faiga lea e fai ai tagata faigaluega. O le a lava le faalavelave e tupu mai le tagata faigaluega, taimi faigaluega ma tua atu ona taimi faigaluega, e faapena foi la le faataatiaga o le ata mo le polokalame lea o taui o manuaga o taaloga. Malo faafetai. Lo tatou atunuu o lena ua faafofoga mai, o le tasi lea vaega lea ua taumafai le sui o le Faalapotopotoga e tau faamalamalama ma faamatala atu i le tatou atunuu ia taui e maua e fanau pe a faapea ma le tagata le faigaluega pe a faapea e manua mai i mea nei o taaloga. A lea ua matala le tatou laina 21 420 ma le 22, ia e te valaau mai ai. O le a lava se faafesili o se vaega e te fia malamalama i ai o le tatou mataupu ua folasia lenei taeao, ia valaau mai. O le a taumafai foi le sui o le Faalapotopotoga e tali atu e tusa o lau faafesili i ni vaega e te fia malamalama ai. Faafefea Fagalima ituaiga mea foi lea o le fai o taaloga tamaiti, ua oo atu loa la ua pe fai se talanoaga a le aiga, ae o ifo loa tamaiti fai le lape i luma o le fale, pe fai se sina voli foi lea e popo ai le polo, ae lavea ai se isi i luma i latou taaloga e fai. Faafefea le tulaga lea? Vaega uma lava na. Vaega uma lava na, ua uma foi ona faailo e le tatou Ofisa o le Loia Sili. Aua o gaioiga uma e i ai loto fesootaiga i taaloga. Vaega uma la na. Manatua la o le taimi o na e faatino ai vaega na, o le taimi ua maea ia taaloga, ia aoga. O ina foi la o lo o autilotilo ai le tatou Faalapotopotoga. Ia ae o e i ai foi aiaiga e faatino ai vaega ia, ina ne i te i foi ua soona faaaogasese e le tatou atunuu le tulaga o le polokalame ma ona agavaa o lo o i ai i totonu o le tatou Faalapotopotoga. Aua le mea foi lea o le tulaga foi lea pei ona malie lau saunoaga, te i foi ua faaaogasese e le tatou atunuu. Sau loa le tamaitiiti o ese le mea na gau ai le lima, po o la na gau mai i le tatagafafie po o le a se feau na fai, ae omai loa lipoti mai faapea o lea na lavea i taaloga. E fai ni a outou suesuega i tulaga ia? Faafetai. O le tatou polokalame lea o lo o faatino i le taimi nei faatasi ai ma le polokalame fou lea, e maea loa ona resitala pe tuuina mai i le 3 tausaga, ona faagasolo loa laia lea o le suesuega a le Faalapotopotoga. E lua ai ituaiga suesuega e faatino e le Faalapotopotoga. O le suesuega o lo o faatino i lalo o le vaega o talosaga, e saili ai pe faamaonia o le tamaitiiti e aoga. Ua totogi mai lana lafoga lea $1. Ma le suesuega lona lua lea e faatino e le matou vaega, saili po o le a le mafuaaga na mafua ai ona aafia i le faalavelave, pe na gau ai le lima. O i ina tonu lava la e ono maua mai se faamatalaga pe i ai se fesootaiga o le manuaga i le taaloga pe leai. Vaega la na e autilotilo ai. Ia ona fua loa laia lea i ai o le a se fautuaga lelei e ave i ai. O le a se faiga e tatau ona faalogo le tamaitiiti aua ne i e toe faia. Aua tatou te fai atu nei e leai, ae toe u mai Toe fai foi. Toe fai foi. O vaega la na o lo o autilotilo uma i ai tatou faalapotopotoga i le polokalame fou lea ua faatino i le taimi nei. Malo, faafetai. Ia, se i tatou e see atu ala i taui mo le aufaigaluega. E mafai ona e toe saunoa Fagalima e toe tau faama mata laitiiti lava mo le taui foi lea o le tagata faigaluega i faalavelave 24 itula. Tusa pe le o manua i totonu o le galuega a o tua atu. Lelei, o le a ou taumafai atu pea i lona aotelega. Aua o mo le silafia e ese foi le vaega lea o lo o nafa ma le faatinoga o talosaga ia ma le tuuina atu o le tau talafeagai mo i latou e aafia mai manuaga po o faalavelave. A o le tagata faigaluega lava ia pei ona faailoa atu foi i taimi ua sola ia ma isi foi polokalame ua faatino e tatou e 24 itula. O le amata mai lava le taimi e te alu ai i le faigaluega, ua e faigaluega, maea lau galuega, ua e foi toe foi i lou aiga, tua atu la na itula faigaluega, ua mafai ona tauia uma itula na i le tagata faigaluega. O le a lava se faalavelave po o se manuaga e tupu mai ai, pe te i ua savali atu le tagata faigaluega ua alu i le fale, ia e asufaia se taifau, manua ai, tasi lena faalavelave e tauia i lalo o le polokalame lea o taui mo i latou e faigaluega. Pe maea foi ia ia galuega o le aso, ia faapea fai se tatou tonu, tatou o i le Millennia, tatou nofonofo, fai ni tala laitiiti, sina faaonaona na aua e faauma ai le aso. Ia, te o atu one for the road. Ae te o atu i o ae ono tupu se misa, po o se fusuaga. Aafia ai. Ia, pe te i ua tau ai foi ni mae aafia ai. Tasi na faalavelave e tauia ai ma faamanuia ai latou faigaluega i so o se vaega. E oo i taaloga. Pei la foi la le polokalame lea o manuaga taaloga, e le o palasi la le vaega lea mo tagata faigaluega. Mo le silafia la e le atunuu ma i latou o lo o faigaluega, e le toe totogia sau $1. Leaga lea ua maea ona totogi mai lau 1%, ua e saofaga ai i ou itula faigaluega ma ou itula le faigaluega. Afai la e lavea le tagata faigaluega i taaloga, o la ua already le kava loa la. Ioe. Kava la le tagata faigaluega i le vaega na, ma faaauau ai lava le taui ma faamanuiaga la e i ai i lalo o le Tulafono. Ese mai la i taui ma faamanuiaga ia i lalo o le vaega lea ua aafia, ua agavaa ai ia fanau aoga ma tagata le faigaluega. Manatua foi, o le tagata le faigaluega ma le tagata aoga, o le tamaitiiti aoga, o la e i ai le faalagolagomaga. La e faalagolago i tagata o le aiga la e faatinoa ia galuega. So, e le mafai la ona tutusa le taui o le tagata faigaluega ma le taui mo le tagata le faigaluega ma fanau aoga. Malo, faafetai. Ia, manatu e talu ai ona o le tatou taimi, ae lafo atu ia lenei avanoa e toe saunoa ai, toe faamalamalama atili nisi o vaega o le, o le tatou scheme fou lea o, o aafiaga i mea tau taaloga ae le i faamaeaina le ta polokalame. Malo, faafetai. E momoli lava le agaga faafetai i le tele o ulu aoga, aemaise foi o Komiti o Aoga o lo o latou lagolagoina ia le faamoemoe lea. E le gata foi i lena, o le Matagaluega o Aoga mai lava i le taimi na faatalatalanoa ai le Tulafono Teuteu seia oo mai lava i le taimi nei. E le gata o le fausiaina o le Tulafono Teuteu, o fautuaga na tuuina mai i totonu o le tatou Tulafono Teuteu ina ia mafai ona faatino ai le polokalame i le gafatia e le tagata o lo o aafia i lalo o le polokalame, faapena foi ona gafatia e le tatou Faalapotopotoga le faatinoina o le polokalame lea. Ma e toe faamanatu atu ai pea ia tatou aoga, aoga a le Malo, aoga a le lotu, o aoga tumaoti, le taua o le lesitala mai. O lea ua maea ona tufatufaina atu ia le tusi muamua faapipii atu ai ma le pepa resitala. E leai se tupe e totogi o le resitala. Na o le fia maua mai lava o faamaumauga o le aoga, faapipii mai i tua ma le lisi o tamaiti aoga, ia, ma totogi mai loa le lafoga tālā a le tamaitiiti aoga. Afai lava la e 300 le aofai o tamaiti aoga i totonu o le aoga, e $300 foi la le tupe e tatau ona totogi mai i totonu. Ia ona aumai loa le tatou faalapotopotoga faalisiti, ia ma faapena foi ona faagaoioi ia le polokalame. E oo foi la i tatou faapotopotoga o taaloga, ia ma kalapu taaalo, faapena foi le faiga o lo o faatino ai. Pau lava la le eseesega i aoga ma taaloga, ona e i ai isi o kalapu taalo ua lesitala faatulafonoina i lalo o le vaega o le i lalo o le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, e tatau foi la ona tuuina mai totonu ia le faamaumauga o le lesitala lea i le tatou Matagaluega o Leipa, e faapena ona faatino ai ia le tatou polokalame. Ma aumai ai foi laia le lisi o i latou e le faigaluega na i lalo o le polokalame lea ina ia tuuina mai totonu. Afai e misi mai ia se tamaitiiti aoga mai i lisi aoga, e tatau la ona aofia mai tamaitiiti i totonu o lisi o taaloga. Manatua foi, e le o fanau uma ia e o le aoga. E taaalo. Ma o e taaalo. Ia, o i ina la e autilotilo ai foi. A o le taua o le aumai o lisi, e mafai ona autilotilo ai le faalapotopotoga. O le taimi e tuuina mai ai talosaga, saili atu le faalapotopotoga, oi leai e le o se suafa o sio i i. Ia, aumai laia lea o le talosaga e aofai faaulu, faamauina, ia ma amata lona faatino le suesuega, ma vaai po o le a le taui talafeagai e maua e le tamaitiiti lea. O vaavaai foi la le tatou polokalame lea, manatua foi fanau laiti 12 tausaga i lalo, e vaai fua i le falemai. Ia, o lo o i ai le faamama avega i ina, ae le tuua ai la ia pili o togafitiga. Pe afai lava la e tuga le manuaga ma ua le mafai ona maua se togafitiga i inei i Samoa, faapea mai fomai e tatau ona ave i Niu Sila e fai togafitiga, o i ina la e aapa mai ai le tatou faalapotopotoga i totonu. O le ma faatino vaega lea. E i ai foi fanau aoga faatea i tua ma falemai e le i malolosi. O i ina foi la e ave ai le fesoasoani a le tatou faalapotopotoga. E asi, tuliloa, po o aumai ia le sialo, po o toaaga le aiga e ave e fai fusiga, po o tausisia le tulaga o le faapea mai o le fomai, ia e te malolo mo le masina atoa seia malosi lelei, faatoa e toe alu loa laia lea e te toe taalo. Aua o le Tulafono lava ia i lalo o faalavelave, afai na e manua muamua, ae e toe aafia foi laia lea i se manuaga lona lua, ae tasi lava le manua lea, ia e te le toe agavaa. Aua o la ua uma ona ave le fautuaga. E tatau ona tausisia fautuaga. Malo, malo faafetai. O lena ua faafofoga le tatou atunuu ma maimoa mai foi ia i le faatalanoaga ma le sui o le Faalapotopotoga ia Susuga ia Fagalima Tuatagaloa o le Ofisa Sili Lagolago o le Faalapotopotoga o Taui o Faalavelave Faafuasei. Ae afai e i ai ni faafesili, valaau sao le tatou Faalapotopotoga. Aso Tofi o le vaiaso fou taimi masani, tatou toe feiloai. Ae mo le taimi nei, manuteleina lenei aso Samoa. Soifua.